Wassalatu vesselamu ala Resulina ve Nebiyina Muhammedin ve alihi abi ve etba'i ile yevmiddin. Dersa me îro tefsîra Keşaf Sûreyê Emme Yetesaelûn serî da me başlamiş bikin xalika alemê fehma Sayfe sayfe çi bû Seyda? 140 e. Belê. 240, 240. Fehma wê emelkirina bi Quranê Kerîm hakimiyeta wê ji me re, ji misilmana re, ji ewladên me re bike nesîb ya Rabbî. Me jê nexetîne heta huzûra xwe. Amîn. Sûretu Emme Yetesaelûne we ya Sûretun Nebe. Anîn Nebeîl Azîmî ku dibêje ji ber wî Sûretun Nebe înka gotiye, înka jî gotiye Sûretu Emme Yetesaelûn. Mekkiyetun li Mekkeyê Mukerreme nazil bûye ve tusemma Sûreyê Emme Yetesaelûne Sûreten Nebe. Sûrê Nebe îştê gotinê yanî ku neba azîm xebera azîm ku çi ye û suala jê dikin ku qiyamet. Wehî ev sûre erbaûn ayeten ew îhda we erbaûn ya hinek rîwayeta de 40 we ya 41. Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbî me muweffeq bikî ji fehma wê re û ji emelkirina pê re. Emme yetesaelûne anîn nebe'il azîmillezî hum fîhî muhtelifûn. Emme an eyî şey'in ji çi tiştî yetesaelûne ew sualê dikin, ji çi sualê dikin? Yetesaelûne anîn nebe'il azîm sualê ji wê xebera mezin ew xebera ku ellezî ew xebera ku hum ew fîhî di wê xeberê de muhtelifûn e, îxtilafê kirine. Yanî hinka gotine ku misilman min eger xîtab eger ji misilman û wan teva re be ê wan suala li ser wecî înad û îstîhzayê ye, ê misilmana jî sualê ji ev dikin ji bûna ku daha taet û îbadetê xwe zêde bikin, ji tirsa wê rojê re hazir li riya xwe. Ayetê kerîme emme asluhu emmay yanî di wê derê de herfa cerre daxilî ser mayê masderiye bibe qaîde û quralê nehwî de elîf dere hesfê. Ala ennehu ev herfa herfa elîfa mayê jî hesfa elîfa mayê ala ennehu herfu cerrîn en maye en herfa cerriye dexele ala mel îstîfamiyetî daxilî sermayê îstîfamiye biye elîfa wî çi hesf. Wewe fî qîraetî Îkreme we Îsa binî Amr di qîraetê Îkreme û Îsayê kurê Amr de qale Hîsan radiyallahu anhu Hîsan jî gotiye yanî ku elîfa wê neçiye hesfê. Tevî elîfê qulanmış kiriye. Ela ma qame yeştumunî leîmun ke xinzîrîn temerrexe fî remadîn. Ela me ma ela ey şey. Li ser çi, ji bo çi. Qame leîmun yeştumunî. Rabiye yekî leîm yanî tu însankî baş ne ê ku daîma lewme li xelqê dike ne dijê lewmê de. Xebera ji mir dibêje de îca ew leîmyanê kacî ke xinzîrîn temerrexe fî rimadî. Wekî xinzîrê ku ser çavê xwe di xweliya agir de be yanî çawa xwe diherimîne evî merivê kacî tamam çerê mikî ya me xwe herimandî ji wê me. Di vir de ela ma ma herfa cere daxilî ser mayê biye elîfa wî neçiye hesfê. Wekî qîraetê Îkreme Îsayê kurê Ebd. Seyda qîraetê Îkrîme ê ewil e ya ev ya li ser qîraeta Îkrîme ye? Ev ya li ser qîraetê ye Seyda. Qîraetê we we fî qîraetê Îkreme we Îsa binê Emr qala Hisan yanî ku ela ma ku elîf neçiye hesf. Yanî ez dibêm belkî nuqte heye win li cem we jî nuqte heye piştî Emrê, Umerê. Ew ya ela qîraetî wan ya qala Hisan ku radiyallahu anhu li Hisan jî dibê ku yanî li gorî qîraetê wan ku elîf nebiriye û Hisan elayê daxilî ser mayê kiriye û elîfê nebiriye. Ew jî ser gorî qîraetê wan yanî şêr gotiye. Ew jî şada xwe ser wî awayî jî tîne ye. Teqwiya wî dike ye. Wel îstîmalul kesîru alel hesf. Îstîmala pir li ser hesfa elîfê. Wel eslu bi esl yanî bi zikra elîfê qelîlun hindik e. Yanî ku herfa cara daxilî ser mayî îstîfamiye bibe û elîfa wî nera hesfê hindik e. Ve mana hazel îstîfamî emme, emma, mana vê îstîfama Xwedî Teala emme yetesaelûn, an eyî şey'in yetesaelûne, mana vê îstîfamê çi ye? Tefxîmü şe'nî, tazîma şe'nê ye. Wî hal û şe'nê ku jê tê pirsînê, şe'nê wî tiştekî mezin e, pir jî mezin e. Kenew qale, xaliq dibê kî, An eyî şey'in yetesaelûn? Evana ji çi sualê dikin? Yanî suala wan ji çi tiştekî mezin e, ji çi sualê dikin? We nehw benzerê viya ku îstîfham ji bûna tefxîmê be tefxîna tefxîma şehnê be, benzerê viya ma fî qewlîke ew ma ku di qewlê te de ku dibê çi? Zeydun ma zeydun. Dibê zeydun ma zeydun, dibê law zeyd hebûya ma zeydun ew çi zeyd bû? Yanî ku zeyd şehnê wî mezin e, tiştekî wisa ye wekî ku em ji xwe re tesewir dikin û düşünce dibin û em lê dinirin, çavê xwe lê dinirin, zey ne yekî wisa ye. Ji wî hawayî şehnê wî ji wî hawayî pir zêdetir e mezin e. Cealtehu liinqita'i qerînihi ve ademî nezîrihi keennehu şey'un xefîyun aleyke cinsuhu fe ente teselu an cinsihi ve tefhasu an cewherihi Tu cealtehu tu digerî wexta ku dibê zeydun ma zeydun bi ma îstîfamiye sualê jê dikî tu wî digerînî liinqita'i qerînihi ji bo evê weka wî tune ne. Wa edemî nezîrîhî, nezîrî wî yekî ku dêra wî de be, qîmeta wî de be, di başiya wî de tune. Ji bo ku tune, keennehu zeyd şeyun xefiyun aleyke cinsu, wekî ku evî zeyda ji cinsê însanan nîne, cinsiyeta wî li te xefî ye, yanî tu dibê eviya çi ye yaw? Eviya çi tişt e, çi tabaret e? Fe ente teselu an cinsî, cinsê wî çi ye? Ve tebhesu an cewherî, ya cewherî wî dar e, kevir e, cewher e, çi ye? Wekî ku tu wî hawayî sualê dikî ku wî pir mezin dikî, wekî ji muhtacê te. Elhamdulillah. Bele. Kema tequlu, tu dibêjî, Mel ğûlu ve mel enqâ'u. Dibê pîr'ebocik çi ye? Ya û kesê pîr'ebocikê nediye, sadece xiyalen ji xwe re xiyala çêdikin xwe pê bihêştin, başka tiştî tune. Wel enqaw we mel enqaw. Zemanê berî Hezretî Mûsa aleyhîsselam kî biya çûya ber darka zavatî, evî teyrikî hat wan dibirin. Hezretî Mûsa lê nifir kir ew teyrik hinda bû, wisa dibêjin yanî. Ê de keskî navê heye ama gewdê wî cismê wî tune. Yanî ev ya jî ku dibê zeydun ma zeydun wekî ku tiştekî yanî bi cismê wî cinsê wî ser însana xet. Erdogan, Seydayê Mela Weysî, ew Seydayê Mela Salih got, got li vira got wehuwe fî qîraetî Îkrîme we Îsa bnu Emr. Yanî di qîraetê wan de bi îsbata elîfê ye ne wisa Seyda? Te Seyda wisa got. Erê. Ha. Ji xwe evayê Durrul Mesûn dibê, dibê wenuqîle we qere'e Ebdullah we Ubey we Îkrîme emma bi îsbatîl elîfî ha. Tamam hecî tamam. Tamam. Belê kerem ke ziwan. Turidu eyu şeyin huve minel eşyai. Hâzâ aslu. Yanî tu vê îrade dikî ku ev ya çi tiştekî ji tişta ye. Yanî hey tiştekî hema ji kîja tişt e, tiştekî çawa ye. Yanî cism, cinsê wî, cismê wî, qiyafetê wî, bêka û çî wî heye, çawa tiştekî çawa ye. ثم جرد العبارة عن التفخيم. Seyda mala Cemal tişkî bêje. Mala Cemal te tişkî got ca Seyda bira bêje. Ez wenê ewil got we mana haza el-istifhamê got tefxîmu şe'nî û pay de kema teqûlu mel ğûlu we mel enqa'u dibêje turîdu eyu şey'in huwe minel eşyai haza esluhu. Yanî pîşiyê de ma ê xist îbaretê pêş şe'nê û li vê derê de dêxê îbaretê pêş şey'ê. Seyda dengê te Seyda dengê te xweş nayê berê mîqrof berê xwe bide mîqrofonê lenê zû xwe yankî dike zehmet dibe. Seyda dengê min bê Adem dike şe tu suala şenê ye yanî ji halê û kutîne mesele dibê melğûl melanqaû yanî evana Ev ya tiştekî wisa ye, ev ğûl û enqa navê wî heye hema cismê wî tune ye û ji ber cismê wî tune ne şenê wî belî ye û ne cinsê wî belî ye. Îcar tu mecbûr î çi bikî? Tu mecbûr î tu bêjî ev ya tiştekî çawa ye, şeyekî çawa ne. Yanî şimdî keyfiyeta wî ne belî ye. Ama Ama ê ewkê suala ku ew dikin, ewana suala wan tamam çiqa sualekî mezin dikin, sual nebeekî mezin e jî, feqet tiştê ku jê sual dikin ew ya bellî ye yanî feqet ev ya bellî nîne. Çila bê cinsê wî çi ye filan çi. Ez benî eslenda me ev pirs kir, mayê istifamiye, îbaretê pêş, îbaretê pêş eyû şey'inê ve ye yan ji îbaretê pêş eyû şe'nin ve ye? Yanî çimku ewil got îbaretê pêş şe'nê got tefxîmû şe'nî ne got tefxîmû şey'î. Nijad vê derê bije turîdu eyû şey'in wê derê dixe îbaretê pêş şey'ê. Yanî normalde Her çiqas mayê istifamiye mû dîtî. Seydê Mele Cemal ez ez holam îro tişkî ew ka te de heya te qulaxlix hebe wî qulaxlixî derxe xêra xwe wela em ji dengê te baş fehm nakim. Seyda. Ê nexwe dewam bikin ez ben ê nexwe dewam bikin Xwedê şa razî be. Seyda. Kerem ke ez ben. Niha eyû şeyîn me we ya eyû şenîn me. Ev îstîfam e, îstîfam e. Îstîfam îla ku tu bîne hesra di yekî de bikî nawibin e. Kîja li gorî çi uygun be tu li gorî wê awayî tesîrê dikî. Yanî ê suala ji qiyametê şenê wê ev ya nika jî suala ji şenê wê ev ya nika jî şeyîyeta wê ji cinsîyeta wê sual kir. Yanî yek jî eyû şeyin yekî jî eyû şen û hada ey çi tişt e yanî sualê kir. Cewab sualê kir. Yanî bi gor meqam ya divê kî belê seyda. Sümme cerrede el-ibarete anî tefxîmî. Xwedê Teala îbare ji tefxîmê derxist. Mucerredê ji tefxîmê kir. Heta weqe'e heta weqe bû Fî kelamî men, di kelamê wî Xaliqê ku la texfa aleyhî xafiye, tiştî li serê nexefiye, kelamê wî de waqe bû. Got çi? Û emme yetesaelûne, yes'elû ba'duhum ba'den, hinek ji wan ji hinka sualê dikin, yetesaelûne yanî ji hevdu sualê dikin. Ew yetesaelûne geyrehum, Yaxud de mişrik in, sualê ji xeyrê xwe yanî ne ji mişrika ji misilmana dikin. Ew ghayrî wan jî min Resulillahi sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem vel müminine û sualê ji mümina dikin. Îca ku ev yetesaelûne du mana jê bigirin. Yeselu ba'duhum ba'den ve ya yetesaelûne gayrahum. Örnekê viyan piçkî bibêjin. Yeteda'ûnehum ve yetera'ûnehum. Yeteda'ûnehum yanî dibe ku ew bi xwe bi xwe gavî hevdû dikin ve yaxud jî gavî xeyrê xwe dikin ve yaxud de hinkî ji wan hevdû dibînin ve yaxud de bi xeyrê xwe dinin nîşandanê. Ve demîru demîra yetesaelûne li ehlî Mekke. Kanû ehlê Mekke yetesaelûne fîma beynehum sualê dikin di ara xwe de yanî müşrika anil ba'sî. Sualê yani ku hem suala ji hev û hem suala ji xeyra. Çikî wisa heqiqet kî wisa heye dê belê. Sualê ji hev dikirin di navbeyna hev da ve sualê ji xeyrê xwe jî dikirin. De sualê ji qiyametê ji xeyra ji behsê dikirin jî ew suala ji xeyra jî ala tarîqî îstihzayî. Ser tarîqa ku tinazê xwe dikirin, qeşmeriyê xwe dikirin. Yani tişkî ewa dibe ku çê bibe. Em ê bimirin, bibine xwelî û em ê perçe perçe bibin, ew ê di canê me de ew ê tişt şîn bibin û ew ê heywan bixwin û em ê jî çi bibin, em ê jî hê şîn bibin, bibine meriv û wene huzûra Xwedê. Anîn nebeîl azîmî beyanun lişşe'nil muffexem. Emme yetesâ, emme, emme, an eyyi şeyin. Ev anin nebeîl azîmî, emme yetesâlûne anin nebeîl azîmî. Ev beyana ji wî şe'nê ku hatiye tefxîmkirinê, tazîmkirinê. Beyana wî şe'nê dike. Ew emma yani ew şe'nê, ew tiştê ku şe'nê wî ew qab mezin e. Ew anin nebeîl azîm beyana wî şe'nê muttexem ew nebea mezin ku ew tiştê ku wan jê sual dikir ew e. Beyana wî dike. Ve an İbni Kesîrîn qere'e emme yani li di pey mîmê de elîfê hezf kiriye ha sektê pê ve daniye. Emme xwendiye biha sekt. Ê pekî ku emme daniye li vira tu weqif bikî, sekin bikî, emme tu mecbûr li vira bisekinî. Ku tu bisekinî tê çawa terkîba wî, eraba wî muteliqê çi ba bikî tê çi bikî jê. Divê ev imma en yucriyel wasle mecrel weqfî yaxud ev ya weslê carîkiye di mecrayê weqfê de. Yani wesle fakat wekî weqfê hê pê ve zelixandiye kiriye wekî weqfê. Esas ne weqfe. Ya ev e ve imma en yeqife. Ya ku gotiye emme li wê derê sekiniye û paşê ve yebtediye îbtida kiriye bi yetesaelûnê. Wê gavê ku li wir sekinandî be emme li ser emme sekinî be û yetesaelûne îbtida pê kiribe ala en yadmere yetesaelûne yetesaelûnekî din jî muqedder dike. Çima yek du yetesaelûne? Yek jê wê emme xwe pê ve bigire, yek jê jî anî nebeîl azîmî xwe pê ve bigire. Çimkî hem emme û hem anî nebeîl azîmî her du yetesaelûnkî ve di hev herfê cerê di eynê manakî de bê herfê etfê û fi'lekî de nabe. İya ji bi wî ew ê çap ke yetesaelûne ala en yadmere yetesaelûne çima? Lienne ma ba'dehu ma ba'dê a ewil yufessiruhu tefsîra wî dike ke şeyin yubhemu sümme yufesseru. Wekî tiştekî ku ewil bê mübhem olarak bê zikirkirinê paşê tefsîra wî bê kirinê. Mesela wekî babê ma udmira amilu ala şerî tefsîrî ku dibê zeyden darabtu. Ev jî emme yani yetesaelûne amme. عن النبأ العظيم يتساءل. يتساءلون عن النبأ العظيم أو نبأ مزن سؤال. فإن قلت السؤال كي ببيجيتي قد زعمت أن الضمير في يتساءلون للكفار. تقول كي عما يتساءلون ضمير يتساءلون كفار كافر جهد برسن. فما تصنع بقول الذي هم فيه مختلفون أو نبأكهم أو فيه دوي نبأ دا اختلافك يتبهم فيه مختلفون مختلفون تشتكيجي. قلت جواب دبيجم كي تمام يتساءلون ضمير جيب الكفار بجي هم فيه مختلفون كان في من يقطع القوم بإنكار البعث. دناوا واندا هبونه قطعية لك إنكار قيامته ذكرن هبون ومنهم من يشك وإن قاجي هيتنا شبه ذكر. إمارم كو وصابو دما عندي الذين فيهم مختلفون عندي قطعيتنا ينينا دمك يوانا بخوجي بخود خدا تقسم قسم كي جي قناعات آن دا تنب قسم كي قناعات آن دا هبو تنبو شبه. لما قدوي الذي هم أو نبأ كو أو في دوي نبأ إذا مختلفون اختلاف لنا يعني كو هنك دبين قطعتنا هنك دبين شبه. وقيل الضمير للمسلمين والكافرين جميعا. ضمير عما يتساءلون الذين فيه مختلفون ضمير همج مسلمان رايه همجي كافرة هدي رايه. هكي شو الضمير جن مسلمان وكافرة هدورا دبا وكانوا جميعا يسألون عنه. هم مسلمان هم كافر سؤال ذكر جنب جنبا أمازن. هكي يا مسلمان شدقو يا غير مسلم شدقو. أما المسلم مسلمان سؤال ذكي فليزداد خشية واستعدادا. سؤال ذكي يا رسول الله أف بعث شاندنا پشتی مدنی چوایه اوی چه به سؤال بکرنی زمارا حاضر غیابیه چیه او یا ترساوان جبو خود زیدت بو گناه خود دور دبون و حاضر غیا بطاعت و عبادت جراف حاضر. وأما الكافر كافر منافق فليزداد استهزاء أو سؤال ذكر سؤال هون جبكو تنازع خو قشمري خو زيدك. وقيل قيل قلت عن النبأ العظيم المتساءل عنه القرآن. عما يتساءلون يعني سؤال القرآن ذكر. وقيل سؤال أوان المتساءل عنه القرآن قلت المتساءل عنه نبوة محمد صلى الله عليه وسلم. يعني سؤال ذكركم محمد پیغمبر ويانا. وقرئ أو هاد جاته يسألون بالإدغام أصير دمك يتساءلون تبقى الكريا بسينة سينة سينة دغم كنا وتنا يتساءلون. وهاتيا خواندنجي وستعلمون ستعلك أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون كلا ستعلمون ثم كلا ستعلمون جياتي أف كلا ردع للمتسائلين هدوءا. أف كلا سيعلمون ردع ردع إنكاره جبوك أواني كنت تكن أهل كفرينة ناس خشمري سؤال تكن ردع جوانه سيعلمون لا ويشري سؤال أخو ما نببن أوي بزانبن كي. Ev di piştî mirina xwe de ku rabin werine huzûra Rebbil Alemîn ew ê vê neva anêka wê gavê bizanibin. Ve seye'lemûne we'îdun lehum ev ya we'îd e sozekî bi ezab e ji wan re bi'ennehum sewfe ye'lemûne ew ê bizanibin enne ma yetesaelûne anhu ve yedhekûne minhu ew mayê ku ew sualê jê dikin ku şandina qiyametê ye û kena xwe pê tînin ew ê bizanibin kî heq in, çima ew ê bizanibin ku heq e? Li'ennehu waqi'un la reybe fîhî. Çimkî muheqeq kî ew ê ev waqe bibe, ev be's ew ê waqe bibe, tu şubhekî di vê be'sê de tune, îllahî ew ê çêbibe. Loma kî got kella, ji viya men'a bibin, seye'lemûne, ew ê bizanibin kî ke viya heq e, ew ê waqe bibe, tu şubhe tê tune. Ve tekrîrul red'î me'el we'îdî, kella kella sewfe kella seye'lemûne, Sümme kella seye'lemûne. Bir de bi sümme aniye û tekrar eynê kella aniye, kella seye'lemûne bi wê we'îda anî ki tekrîra we'îdî û tekrîrul red'î tekrîra kellayê û me'el we'îdî digel we'îda seye'lemûne ev ya teşdîdun fî zalîke daha de a dunya ji a ewil daha şiddet dike. Yanî wexta ku a ewil hate tekrarkirinê demekê hûn ê bizanibin û ji vî ku hûn qeşmeriyê xwe û tinazê xwe dikin û hûn sualê ji hevdu dikin a ji viyanêka dev jê berdin, ji viya vazgeçmiş bibin, hûn ê bizanibin ku ev ya heq e ew ê waqa bibe. Di pey de jî ji viya men'e bibin tekrar dike Xaliqê alemê wan uyarmîş dike ji viya men'e bin ji vî suala ku hûn tinazî dikin û hûn bi cî nayînin ji viya men'e bikin hûn ê bizanibin dawiya viya ji we re xêr nine hûn ê şiddetlê ezab hûn ê bibînin. Ve mana sümme kella seyalemûne sümme kella seyalemûne el-îş'aru bi ennel we'îde sanîye î'lana ku sümme kella sewfe kella seyalemûne we'îda didiya ebleğu minel ewwelî ja ewwel daha mubalixetir e we eşeddu û daha jî ji a ewil daha şiddetlîtir e, daha zortir e. Çimkî çima tekrar hem bi red'ê hem jî bi we'îdê û hem jî bi sümmê aniye, yanî ku hûn ê bizanbin daha de hûn ê bizanbin, di pey viya de jî hûn ê daha bizanbin. Yanî wekî ku bêje yanî daha ew ê li we zêde bibe ezab, ew ê şiddetî li we bibe, hûn ê ji vê kirinê xwe û van tinazê xwe û filanê xwe re hûn ê bibin misteheqê kîja cehenemey, a Xwedê Teala wan bi wî awayî tehdîd dike. Elem nec'alil erde mihaden, Xaliqê alemê dibê kî me negerandiye erdê wekî mehdekî, wekî yataxekî, wekî ku çar ser yataxê xwe dirêj dikî, ser vê erda anêka vezdelî, radizî, dimeşî, ji xwe re rehet. Wel cîbale, Xaliq dibê me gerandiye çiya ewtaden, me kirine dîrek. Heqîqeten çiya dîrekê erdê ne, di çiya de berf û baran tê, di çiya de dixezine, di wan şikeft û muxare û embarê binê erdê ji wan anêka derdikeve di hinkî ciya de kanî, di hinkî ciya de çem, di hinkî ciya de bîr çêdibin. Milet bi van avê anêka li erda dûza ku pir baran lê nayê îhtiyaciyê xwe temîn dike ku ne ji wan çiyayê ku pir baran lê tê yanî barana ku li deştê tê li erda dûz tê ku çiya wî nede bestemîşkirinê herhalde êvananêka li wê derê heyata xwe derbas neke. Belê. Ve xeleqnakum ezwacen, Xelqê alemê. Me xulqa we kiriye cot yanî zilam, pîrek, keç, law. We cealna newmekum subaten me mirina we xewa we gerandiye newekî jî mirinê yanî ew jî mirinkî ye. Hesasiyet tune terefê we li kêleka we çi dibe û çawa dibin haya we jê tune heta ku Xwedê Teala we şiyar dike. We cealna leyle lîbasen Xweda tarîtiya şevê kiriye wekî cilekî ku meriv xwe pê bedena xwe pê qepat bike, bedena meriv xonê neke ciyê ew. Ev şev jî di şevê de meriv bixwaze çi hûnda bike û ya xwe de çi veşêre, meriv vedişêre hûnda bûye li çetmê. Wecealna nare maaşen xelqê alemê dibê me gerandiye rojê meaşen ji meîşetê re, yaşantiyê re ji xwe re bixebitin, kar bikin, îş bikin, nefeqê xwe, qûtê xwe, yaşantiyê xwe, tîcaretê xwe, dostaniya xwe, aqrebatiyê xwe bi hev çawa dikin, ji hev du yaşantiyê me giranê cî yaşantiyê. We beneyna fewqekum me ava kiriye li ser we, seriya we, ser we, seb'an şidaden. Heft tebeq asîmanê ku muhkem e, son saxlem e, di saxlemiyetê de Xaliqê alemê me dê me çêkiriye. We cealna siracen wehhacen û me gerandiye di asîmane de lambakî ku wehhacen ronkayî dide, parlaq dide û eynî zeman jî di erdê de germê çêdike ji bûna ku zebzê me, meywê me, qûtê me, nefeqê me qîwama xwe bigirin, çêbibin û em jê faydalan bijîn. We enzelna minel mu'sirati xelqê alemê dibê me nazil kiriye ji ewra ji ewr yanî ji bayê ku sebebê ewran e me nazil kiriye ma'en seccacen avekî pir em ji asîmana yanî bi vê bayê ku ewra digihişîne û baranê jê dibarîne. Lînixurîce bîhî me nazil kiriye ji mu'sirata ma'en seccacen em me avê ji bo ku em derxin bi vê avê hebben nefeqê we genim, ce, zad, nefeqe, yêmek, îçecek, zebze, meywe û wenebaten ya mensûra çilo tiştê ku heywan dixwe. Û lînuxrice bî we cennatîn û hinkî baxçenê darê xurma û darê reza elfafen ewan darê hanêka ku guliyê wan di hev da derbas dibin ya Rabbî tirî digire mer dibê ku welle Xwedê gota tu ji xwe ra pê va deyne me nikaribe ewqa pê va deyne û bûya way pir dide meriva xalqê alemê. Fein qulte sual cewab bêjî keyfe ittasale bîhî sewa muttasilê bi emme yetesaelûne anîn nebeîl azîmî bi wî ve xwe digire qewluhu gotina Xweda elem nec'alil arde mihade. Ewana suala ji qiyametê dikin Xaliqê alemê ew suala ku hûn sual dikin ku şandina di piştî mirinê de heye, hûn ê bizanbin ew ya heq e, hûn ê misteheqê ezab bibin û di pey de tîne Elem nec'alil behsa Xwedî Teala behsa çêkirina erdê, dûz kiriye, çiya çêkiriye, hîn mêr û jin çêkirine û raketin îstirhet û ku rojî rojî sebebê heyat û yaşantî û xebatê. Çi minasibetê wan hevdu re heye sual kê wa bikî, Qewluhu elem nec'alil erde mihaden qultu ez ê bêje. Cewaba wî minasibeta yê ev. Lemma enkerul ba'se Evan kafira. Wexta ku înkara rabûna piştî mirinê kirin, qîle lehum, ji wan re hate gotin ey bêeqil, ê ku mêjî di serê we de tune wan eqlê xwe xulanmiş nakin. Elem elem yexleq men yudafu îleyhi l-ba'su hâzihi l-xelâiq el-ecîbete d-dâllete alel qudretî fema wechu înkâri qudretî alel ba'si. Ey însanê ku hûn qiyasrabûna piştî mirinê re hûn înkarcî ne. Evan tiştê ku erd e, asîman e, çiya ye, baran e, şev e, roj e, evan mexlûqê hanîkar. Hûn bi xwe jî xaliqê vana ew xaliq e, hûn qebûl dikin nakin hûn qebûl dikin. Pekî piştî ku hûn van a nika van tiştê mexlûqê ecayîbê ku delaletê li ser qudreta Xwedê ji her tiştî re kamil e û yeterlî ye û quweta wî digihîjêkê, hûn viya dibin Xwedê kiriye. Ya fema wechu înkarî qudretî alel be'sî. Yanî ewqa bêeqil in kî ku hûn bimirin rakirina ku we ji qebrê rake bîne huzûra xwe Îca hûn çawa viya înkar dikirin? Yanî ev rabûna we ji çêkirina asîman û erd û çiyay û baran barandin û nebat şînkirin û van zebze û van meywê ku em dixwin û vê kêfa ku em dikin derav qey hûn di vir de qe düşünce nabin û şiyansiz nobin. Yanî hûn çawa înkara qudreta Xaliq li ser rabûna ji qebrê ku hûn derkevin herin huzûra Xwedê hûn viya nêka înkar dikin? Wema huwe îlla îxtîra'un kehâzihil îxtîra'ati, Ev rabûna ji qebrê ku herin bi bal huzûra Rebbil Alemîn ve ew nîne, îlla ew jî îcadekî wekî van îcada ye. Çawa Xwedê Teala vana çêkiriye, ew ê Xwedê Teala viya nika jî bike we bîne, perçê we, goştê we kî xwaribe, çûbe bi kê de yê de bi çawa bûbe, şewitîbe çi bûbe ew ê Xwedê Teala bigihîne hevdu ew ê bîne. Ew qîle lehum, weya ji wan re bê gotinê tê gotinê kî, Elem yef'el hâzihil ef'alel mutekâthire, Xelqê alemê evan fi'lê pir, asîmana, çêkirin, roj, şev, anîn, baran, barandin, evan fi'lê pir Xweda vana nekiriye, Xweda kiriye. Di vanan de qusûrkî, eybkî, tiştekî, îtîrazkî heye? Tune ye. Kiriye, kiriye. Qebûl, qebûl. Huwel hekîmû la yef'elû fi'len abesen. Ew Xaliqê ku hekîm e, her tiştê bi hîkmet daniye, haşa haşa tiştê boşine nake. Demekî waniye we dimrîne, tekrar jî heye we rake, ya jî hîkmet tê de heye. Wema tunkirûnehu minel ba'si wel cezai Mueddin îlâ ennehu abisun fî kullî mâ feale. Ew tiştê ku hûn înkar dikin û hûn qebûl nakin û hûn dibêjin efendim şandina piştî mirinê tune, em bimirin em nane şandinê, ev ya ku dî înkara we ji ku înkara qiyametê û şandinê û cezayê ku Xwedê Teala we bişîne ceza, ev ya nika Sîrayetê dike ku Xwedê Teala tiştê ku kiriye boş nekiriye, fi'lê wî de hîkmet tune ye, bêhîkmet e. Hema ji xwe wisa çê kiriye, kêfa wî jê re hatiye wisa kiriye, ti hîkmetkî tê tune. Ev ya bi vê manayê tê. Ê ev ya nika bi vê manayê jî elbette kî ji Xaliqê alemê re, Xaliqê vê kaînatê re yaqişmiş nabe, demekî hûn misteheqê edabê elîm in. Elem nec'alil erda mihaden yanî firaş. Wela heqîqeten ku bahar bi şilî be û gil û giya çê bibe û ku meriv xwe serê dirêj dike wela ji yataxê jî pir xweştir e. Wisa xwe nermê xwe şike. Wela dibê kî me erdê negirandiye wekî yataxê. Wa quriye mihaden mehden jî hatiye xwendin. Ve mana û mana ku cealna al-arda mihaden çi ye? Enha vê erda li him ji mexlûq re kel mehdî li sebiyî. Wekî ew yataxa ku sebiyê bi serê dirêj dikî wê dikê xewê, a ev erd jî Xaliqê alemê ji me re ku wî awayî çêkiriye em heyata xwe li serê derbas dikin. Wehwe mehda ma yumhedu lew. Ew ma ku tê raxistin ji sebiyê re feyunewwemu aleyhi tê razandin li ser wê yataxê. Tesmiyeten lilmewhûdî memhûdî bilmasderî. Ev memhûd ew tiştê ku li binî tê raxistin memhûd, îca ne gotiye memhûden, gotiye mîhaden, tesmiya îsm mef'ûlê kiriye bi masderê gotiye mîhaden. Ke darbîn, ke darbil emîr yanî madrûbê emîr, yanî sika emîr. Ew wisife bil masderî. Û yaxud de ev ya Yanî cealna l-erde mihada hatiye wesfa bi masderê. Yanî hinkî memhûde, memhûde hema bîye nefsa mehdê. Yanî ku hinkî wisa raxistiye, xweşike, xweşike hema bîye nefsa raxistinê, wisa bîye raxistina tiştî. Ew bi mana zatî mehdî. Û ya kelam ser hesba mudafek, yek ku zat e. Ve cealna l-erde mihaden yanî zate mehdîn, xwediyê Raxistinê ey erseynaha ha wecealna l-cibale wecealna l-cibale ewtaden. Seyda wecealna newmekum subaten wecealna l-leyle libasen wecealna n-nehare meaşen we beneyna fewqekum seb'en şidaden. Wecealna Siracen wehajen. Wecealna siracen wehajen. Kîjan î? Ez kîjan î bêjim? Demke se çiya dibêje. Wecealna l-cibale ewtaden. A, wecealna l-cibale ewtaden di vir de nîne a. He? He? Ey erselna erseyna bil cibali kema yursel beytu Bil ewtadî, Xelqê alemê dibê kî ve cealnel cibale ewtaden. Me çiyaya kiriye dîrekê erdê. Eh wisa ye rast. Eh. Yanî çi? Me erseyna, me erdê quwetlî kiriye bil cîbalî bi çiyaya, kema yursel beytu çawa ku mal tê quwetlîkirinê bil ewtadî bi dîrekan. Belê wisa. Çûna li binê dixî çiya? Wecealna leyle cealna wecealna newme subata. Doğru mu? Belê. Yani me gerandiye newmê mewte me kiriye ew ê kiriye razanê kiriye mirin. Wel mesbûtu el meyîtu. Mesbût yani ê mirî. Minel sebtî we ve sebtî el qet'u. Ê pekî ji ji ê raketî re ku meyît be, ji sebtê ji meqtû'ê be, çi qet minasibeta wî qet'ê bi hevdu re heye, li'ennehu meqtû'un anil hereketî, ev ê raketî ji herekekirinê kesilmîşkirî ye, we newmu ehedut teweffeynî, teweffeyeynî, mirin jî yek ji her du wefata ye. Yanî raketin jî yek ji her du wefata ye. Wefatekî jî a mirinê ku me diçe alema axretê, yek jî a mirinê ku me dikeve alema xiyalê, meriv îlîşkiya meriv ji dinyayê tê birînê. Weve ev wecealne newme subaten ela bînayil edwaî li ser wezna îlaca ye. Yanî îlac nexweşîna ye yanî ha. Nexweşîn mesela wa dibê ke sualî we dukamî wel cuzam de fual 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 ev jî sual. Welemma ceale newme mewten xelqê alemê wexta ku xewê geran mirin cealel yeqzete maaşen ey heyat. Hişyarbûnê jî geran saxîtî. Bi qewlî di gotina xwe yê ku Wecealna nehare maaşen, me gerantiye rojê heyat. Maaşen ey wexte maaş. Yanî ku şino zeman. Testeyqizûne fîhî, hûn tê de hişyar dimînin, wetetexellebûne Hûn derin tên fî hewaîcîkum we mekasibîkum. We teteqellebûne nîne we teteqellebûne ye ame. وتتقلبون في حوائجكم ومكاتبكم. Ji xwe re teqellubê dikin yanî Diçin û tên. Çûndin û hatinê dikin di îhtiyaciyê xwe û di kesba xwe. Weqîle وجعلنا النوم سباتا السبات الراحة yanî ku me şevê kiriye cihê îstirhetê, rehet. وجعلنا الليل لباسا me gerandiye şevê kiriye cil. Yesturukum we sitir dike anil ayuni anil uyuni şeva îza eredtum heraben min aduwi îrada reva ji neyarkî ew beyaten lehu ew îxfaen yaxud tun îrade bikin eredtum heraben min aduwin ya îrade bikin beyaten lehu yanî ku ji aduva xwe veşê hinda bikin ew îxfaen mala bûne îtîla aleyh min kesîr min el-umûr. Ew tiştê ku hûn naxwazin xelk muteli'ê li serê bibe ji pirê îşa, hûn di şevê de ji xwe re wan îxfa dikin, vedişêrin, hûn da dikin, dikine binê erdê bi çewala filana bêvana hûn ve cî girî bin tişt mişta dixin serê bijî û kuneyê. A şair jî gotiye وكم لظلام الليل عندك من يد تخبر أن المانوية تكذب وكم لظلام الليل پر ji tariya şevê عندك li cem te min yedî ji ni'met pir e. Yanî tarîtiya şevê bi xwe jî ew bi xwe jî ni'metekî mezin e, me ji neyarê xwe, ji duşminê xwe, xwe xelas dike, me ji xwe tedbîrkî dibîne, rêkî dibîne ah. Tuxebbiru xeber didey ji me re ev ni'metê ku te di şevê de daye me ennel manewiyete ew manewiye ewanê ku dibên xeyr ji ronkayî ye û şer jî ji tarîtiyê ye û em jî dibin tarîtî de jî gelê ni'metê ye em ji xwe xwe ji neyara xelas dikin xwe vedişêrin tiştêk em naxwazin xelk mutelaî ser bibîne em ya didin alî ev ya xeber dide kî ku evan manewiyeta ku dibêjin şer ji tarîtî ye tekzîb û viradkê dibe xeyr şer tev ji Xwedê ne yanî ku şer ji xeyr ji ronkayî be şer jî ji tarîtî be tiştî wisa zarar e. Belê Seyda ne bes e îro? Ê bes e. Sibê sibê eynî seb'en şîdaden xêra xwe dewam ke. Esabekumullahu xeyren kesîra.